Dzina langa ndi Febe Kandaya, mlimi komanso enjiniya. Ndimapanga ulimi wa mthirira. Ndimagwiritsa ntchito zipangizo zoyendera magetsi a dzuwa pothirira mbewu zanga. Ndimalima mbewu monga thochi, maolenji, mapapaya komanso ma bell peppers, mpunga ngakhalenso chimanga. Ndinayamba ulimi umenewu chifukwa chofuna kuthetsa vuto la za ntchito m'Malawi muno komanso kuthetsa vuto lomaoda zinthu kunja zimene ife tokha patokha Malawi tikhoza kutulutsa. Ndipo ulimi umenewu ndikupindula nawo kwambiri. Ndikumatha kulima kangapo pa chaka, sindikudalira kwambiri mvula ayi. Mvula ikumagwa komanso ndikumalima mbewu zina zosiyanasiyana nthawi yonena kuti siya mvula kudzera mu ulimi umenewu. Kudzera mu ulimi umene ndikuchita kuno, achinyamata ambiri akumapindula. Achinyamata oposera 30 akumatha kulembedwa ntchito pa mwezi wina uliwonse kudzathandizira pa munda pano. Komanso china, achinyamatawo akumaphunzitsidwa kunena kuti akhoza kumakapanga zomwe ife tikupangazi m'makwawo kuti nawonso akhale ndi chakudya chokwanira. Poposeranso apo, achinyamata ena tikumapanganso ma training osiyanasiyana komanso kuwalumikizitsa ndi mabungwe ena kuti azithandizira mmene ife tikuperewera. Nthawi ya dzuwa panopa ikumatalika kwambiri kuposa nthawi imene mvula ikumabwerera. Komanso china ndichonena kuti nthaka imene tikugwiritsa ntchito yambiri mwa iyoyi inaguga, koma zimenezizi sitinazitenge kwambiri ngati chinthu chotilepheretsa ulimi wathu ayi. Ifeyo chimene timachita, timagwiritsa ntchito manyowa kunena kuti nthaka yathu ibwererebe ndi chonde, komanso kugwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa zikumatithandizira kuti nthawi imene mvula sikubwera ife tizilimabe. Malo anowa ndi akulu kwambiri, ndi 16 hectares, ndipo ulimi umenewo tidakakonda titawutengera 16 hectares yonse, kwina kukhale nthochi, kwina kukhale zipatso zosiyanasiyana, kuti Amalawi muno tizitha kukwaniritsa kuperekera dziko lonse lino, ngakhalenso zina kutumiza kunja kudzera mu zipatso zimene zikutuluka pamalo pano. Dzina langa ndi Vano James Banda. Ndili mmodzi wa achinyamata amene ndapindula nawo ndi upangiri wa Febe. Taphunzira zambiri, mwachitsanzo zokhudzana ndi ulimi, soya, chimanga ngakhalenso nthochi. Kuonjezerapo, taphunziranso za kapangidwe ka fertilizer wa manyowa monga wa mandama ngakhalenso mbeya. Takhalanso ndi mwayi oti atipezera chothirira chimene chitithandiza kuti ulimi wathu wothirira uziyenda bwino. Kwa wachinyamata anzanga, ukuyenera kudziwa kunena kuti ulimi siuona kuti ndi wophunzira kapena ayi. Ulimi umafuna tonse, ophunzira komanso osaphunzira. Komanso chachiwiri ndichonena kuti ulimi umapindula, ndipo ulimi umakupatsa ndalama yoposera imene udakalandira uli pa ntchito. Komanso ulimi umatha kumakupatsa ndalama nthawi imene iweyo wakalamba. Mu ulimi muli makobidi, ulimi ndi business, komanso ulimi ndi deal.